Nthawi ya nkhani zathu pano pa radio nafe kuzamitsa chikondi pakati pathu. Madzulo ano muli ndine Eric Mkwaira koma poyamba nayi mitu ya nkhani zathu. Lero nyumba ya malamulo yadutsitsa bilu ya malo komanso yochotsa msonkho pa zinthu zofunikira pa moyo wa anthu. Ndipo apolisi amanga bambo wina m'boma la Nkhota kamba kupezeka ndi ndalama za 5,000 kwacha za chinyengo. Boma lati gawo loyamba la ntchito yopereka katemera wa polio kwa ana mdziko muno layenda bwino. Tili ndi izi ndi zina tikhale limodzi. Tsopano tikupatsirani nkhani mwatsatanetsatane. Nyumba ya malamulo lero yadutsitsa bilu yoona za msonkho mdziko muno yomwe ikukamba zochotsa msonkho pa mafuta ophikira, madzi ndi zinthu zomwe amayi amagwiritsira ntchito mwa zina kuyambira mwezi wa April chaka chino. Nyumbayi yadutsitsanso bilu ya malo yomwe ithandizire mzika kukhala ndi malo mosavuta. Lamuloli lakhazikitsidwa pamene anthu mdziko muno akumana ndi mavuto a malo. Ndipo mawu ake nduna yoona za malo asamkawale ati lamuloli lithandizira kuti zochitika zokhudza malo zizikhala poyera mwa zina. Ndipo apolisi kudwangwa boma la Nkhota amanga Yesaya Koto wa zaka 23 kamba kupezeka ndi ndalama za chinyengo za 5,000 kwacha zokwana 575,000 malawi kwacha. Mneneri wa apolisi mchigawo chapakati chakummawa a Inspector Hali Namwaza ati oganizidwayo anapita kwa agent wa Airomane kumsika wa Dwangwa komwe amafuna kutumiza ndalamazo. Ndipo pakali pano apolisi akufufuza nkhani kuti adziwe malo omwe ndalama za nyengozi akuzisindikizira. Mtolankhani wathu Jimson Joy Kalimba analankhulana ndi a Inspector Hali Namwaza. Mkulu ameneyu amene dzina lake ndi Yesaya Koto wa zaka 25 ndipo amachoka m'mudzi mwa Mwerekete fumu ya Kuluntwalo boma la Nzimba wagwidwa kudwangwa m'boma la Nkhota atapezeka ndi ndalama za chinyengo. Mkulu ameneyu anapita malo ena ake otumizira ndalama pa Airomane kumene amafuna kuti akatumize ndalama zokwanira 575,000 kwacha mu foni mwake. Koma anapeza onena kuti ndalama zimene anali nazo agentiyo zinali zosakwanira chifukwa anali ndi 60,000 kwacha yokha. Kotero kuti anamuwuza kuti atumizebe ndalama imene inalipoyo, koma atalandira ndalamazo agentiyo anali wodabwa chifukwa zimaoneka kuti ndi za chinyengo. Kotero kuti atamufufuza anapeza kuti anali ndi ma 5,000 kwacha achinyengo okwanira 115 zimene zonse pamodzi zikukwana 575,000 kwacha. Ndipo ndalama zimenezi zitumizidwa kuti akaziunike akatswiri kuja ku Reserve Bank, ndipo zonsezi zikatha ndi pamene mkulu ameneyo apite ndithu ku bwalo la milandu kuti akayankhe mlandu. Inspector Hali Namwaza kuyankhulana ndi mtolankhani wathu Jimson Joy Kalimba. Ndipo bungwe la Youth Mindset Change for Development YMCD lati achinyamata akuyenera kukhala patsogolo kuonetsetsa kuti adindo akwanitsa zomwe azika mndondomeko ya chuma ya dziko lino. Bungweli lati nthawi yakwana kuti boma lizikwanitsa zomwe layika mndondomeko ya chuma ya dziko kuti dziko lino litukuke pa chuma chake. Mkulu wa bungweli Hope Muowo wati kusoweka kwa chilungamo pakayendetsedwe ka chuma cha boma kwakulezera mchitidwe wa katangale mdziko muno. Amowo apempha achinyamata kuti akhale ndi udindo woonetsetsa kuti adindo akwaniritsa zomwe zili mndondomeko ya chuma cha boma. Nyumba ya malamulo yavomereza ndalama zokwana 2.84 trillion kwacha mu ndondomeko ya chuma cha boma ya mchaka cha 2022 kudzafika 2023. Mtolankhani wathu Lester Mhone analankhula ndi a Hope Muowo. Ngati dziko la Malawi pena pake ukakhala umachita kudabwa kuti kodi munomo sukulu imene timapanga maprofesa kaya ndani amene tili nawo anthu amene akupanga hold ma positions awo mu civil servant kodi upangiri ali nawo kuti chinthu chimene achemba papepala akhoza kuchipanga implement chifukwa tikhoza kuona kuti mabudget athu since mmene tinatengera independence kuzafika panopa makamaka tikhoza kupanga specify nthawi imene tikuiziwa kwambiri yoti mwina kuyambira nthawi ya Bakili kuzafika panopa tikuona kuti national budget imene imayimirira ngati chithandizo chotipasira ife uphungu kuti ife ngati dziko lino tikuona kuti muchaka chino chimene tayamba ngati chinochi cha 2022-2023 national budget chimene chitithandizire kuchita zinthu zofunikira ndi ichichi chimene timati national budget. Koma pamapeto pake timaona kuti zimene timapanga ndi zimene talemba mmenemo zimakhala zosemphana kwambiri kutalitali, ndio mati kuti chimene chichi tachibwezeranji tinachilemberanji.
chifukwa kumakhala kuti mwina tangochilemba tayikamo ndalama koma ena amangobwera kumangozitembenuza ndalama zija kupita mu mbali ina zimene amakagwiritsa ntchito andi pamapeto pake palibe aliyense amene amafunsa kuti munazilemba kale mu national budget yatha zinayenda bwanji nanga ndalama zimene zinali kuko zinapita kuti nawo tikunena kuti iyayi panopa nthawi yakwana yakuti tikalemba chinthu makamaka ngati national budget imene imakhala chithandizo chotiwunikira kuti zimene tikuyenera kupanga makamaka ziwena kukhala ziti pakhale anthu otazipanga kalondolondo. Ahope Moho kuyankhulana ndi mtolankhani wathu Lester Muhone. Mzika zokhudzidwa za maboma a Lumphi ndi Chitipa zati anthu andale asasandutse msewu wa Lumphi Chitipa kukafika kunyika kukhala msewu wonyengerera anthu kuti awavotere. Izi zayankhulidwa pomwe nzikazi zinakapereka chikalata cha madandaulo ku nyumba ya malamulo. Msewu ukwana makilomita 280 wochoka ku boma la Lumphi kudutsa ku Chitipa kukafika kunyika watenga nthawi yayitali osamangidwa. Ndipo mtolankhani wathu Message Mwala analemba ripoti ili lomwe Owerenga ndi Lester Muhone. Malingana ndi oyimira nzikazi okhudzidwazi Falesi Moyo ati msewu umenewu ndiofunika kwambiri pa chitukuko cha anthu akumaboma a Lumphi ndi Chitipa komanso chitukuko cha dziko lino. Amoyo ati ntchito za maphunziro za umoyo komanso ntchito za malonda mwa zina zikukanika kuyenda bwino kamba kuti msewu umenewu suli bwino. Amoyo ati msewu umenewu ukuyenera kumangidwa mwansanga kuti miyoyo ya anthu isinthe. Azimayi oyembekezera amamwalira asanafike ku chipatala chifukwa cha msewu umenewu ukuwonongeka. Komanso kudera Chitipa ndi dera lina lokhala ngati losalidwa msewu umenewu wa Lumphi Chitipa Nyika Road. Azimayi tanena kuti amamwalira komanso even ana skulu nkhani ya maphunziro ikuvuta ana kuyenda mitunda itali mapeto ake anasangaphunzire skulu komanso tikanenanso nkhani ya matransport kuchitipa Lumphi ndi ukwera kwambiri chifukwa chani chifukwa choti msewu ndiwonongeka. Poyankhulapo atalandira chikalata cha madandaulochi phungu wa Chitipa South Constituency Werani Chilenga anatsimikizira anthuwa kuti kalata yomwe alandirayo akayipereka kwa anthu oyenera. Msewu umenewu sunayikidwe mndondomeko ya zachuma ya chaka chino. Ndipo mwana wa zaka zitatu wamwalira atatumidwa ndi galu wachiwewe mu mzinda wa Lilongwe. Ofalitsa nkhani za polisi ku Lilongwe, Inspector Hastings Galu watsimikiza za nkhani ponena kuti zizachitika la Mulungu pa 27 Marichi. Achigalo ali kafukufuku wa chipatala watsimikiza kuti mwanayo wamwalira kamba kaululu potsatira mabala omwe anafika nawo ku chipatala atatumidwa ndi galuyo. Achigalo akufotokoza zambiri. Mwana wa zaka zitatu Khuze Kwembe wamwalira atalumidwa modesa nkhawa ndi galu wa bwana wa amalume ake. Tikumva ndithu kuti amalume akewa omwe amakhalira limodzi ndi mabwana awo akumpanda umodzi watsikuli adapita kugwira ntchito zina ndipo ali komweko pamene amayimbidwa foni ndi abwana awo kwauza kuti athamangire ku nyumba mwasangasanga ifwa zukulu wawo walumidwa modesa nkhawa kuti apite nawo chipatala ndipo atabwerera kupita kuja kumutengera ku chipatala cha ABC Private Clinic kuja adatumizanso ku Kamuzu Central Hospital kumene mwachisoni chipatala adauza kuti nyamatayi watisiya chama 7 o'clock ndipo zoyeza za chipatala zaonetsa kuti nyamatayo adatisiya ifwa chakutaya magazi kwambiri komanso mabala akulu amene adali nawo kusatira kulumidwa ndi galuyo. Ndipo gawo loyamba la ntchito yopereka katemera wa matenda a polio kwa ana mdziko muno layenda bwino pomwe katemerayo wafikira m'madera ochuluka. Mwachitsanzo ana omwe ali ndi amayi awo ku ndende za mdziko muno alandira nawo katemera wa matenda awa. Ofalitsa nkhani ndende za dziko lino Achimwemwe Shawa atsimikiza za nkhani iyi. Ashawa ati ogwira ntchito za umoyo akwanitsa kupereka katemerayo kwa mwana aliyense pofuna kuti akhale otetezeka ku matenda awa. Mtolankhani wathu Lester Muhone analankhulana ndi Ashawa. Ntchito yo yayenda bwino zinayesesa kuti no mkaidi naliyese wachizimayi amene ali ndi mwana mkati mwa ndende andile katemera ndipo mtakusimikiza kuti no ndende zonse zomwe kuli ana amene wawa katemera amene wafikako ndipo alandira thandizo amene Malawi inalense akuyenera kuti alandirire. Panopo singa zoti figa ineni kufika siku lero tinaona ngati koma madusa sangaduse flote koma chomwe ndisimiza kuti azathu chipatala ndisimiza kuti wina aliyense walandira katemera amene. Ashawa kufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Lester Muhone. Boma kudzera mu nduna wa zamaphunziro lalemba ntchito aphunzitsi oposera 2000 a skulu za sekondari mdziko muno. Ofalitsa nkhani za undunawo Chikondi Chimala wati ndi mbali imodzi yopititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. Chimala wati aphunzitsiwo athandizira kuyepetsa chiwerengero chakuchepa kwa aphunzitsi msukulu za dziko lino.
Iwo anaonjezera kunena kuti undunawo upitiriza kuonetsetsa kuti ntchito za maphunziro zikuyenda bwino mdziko muno. Mtolankhani wathu Lester Mhone analankhulana ndi Achikondi Chimala. Ndizoona kuti unduna za maphunziro walemba aphunzitsi okwanira 2599 a secondary school. Aphunzitsi amenewa athandiza ndithu kuchepesa chiwerengero cha kuchepa kwa aphunzitsi amene ali nsukulu zosiyana-siyana mdziko muno, monga mukuziwa kuti ndicholinga cha boma pira mwa unduna za maphunziro kuti tionesese kuti chiwerengero cha aphunzitsi chikhale chochuluka, kuti mphunzitsi aliyense azitha kuphunzitsa mkalasi muja ana ochepa otatha kuwakwanisa kuwatsatira aliyense mwana aliyense malingana ndi zofowoka komanso zofuna zake. Ndiyeno zimenezi zitithandiza kwambiri, komanso monga tikuziwa kuti pa chitukuko cha dziko lino sitingakambe za chitukuko ngati pali maphunziro ali osokonekera. Ndiyeno kubwera kwa aphunzitsi amenewa kuthandiza kuti ntchito za chitukuko mdziko muno zipite pasogolo. Tikamakamba za Malawi 2063 tiyeneka kukhala ndi dziko la anthu amene ali ophunzira bwino kwambiri. Ndiyeno sitingakambe zophunzitsa anthu ngati palibe waphunzitsa. Ndiyeno zonsezi zitithandiza kwambiri. Ndi aphunzitsi onse ndithu akupemphedwa amene mayina awo atuluka pamenepo kuti ndithu apite ku sukulu zonse, apite ku maoffice a division kuti akaone kuti kodi apita kuti, komanso kuti ayambe ntchito kuti ndithu pamene tikuzoti sukulu zatsegulidwa lero zimenezi ndithu ayambe ntchito kuti zithandize ntchito yotukula maphunziro m'dziko lino la Malawi. Ndithu nduna watibwerenzenso kuti tikusimikiza kuti ndithu tipitiriza kupanga zimenezo kuti ndithu ntchito za maphunziro zipite pasogolo. Achikondi Chimala kufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Lester Mhone. Ndi nkhani imeneyo tafikanso pamapeto pa nkhani zathu kuno ku Radio Anafe, koma tisanasiyane nayinso mitu ya nkhani zathu. Lero nyumba ya malamulo yadutsitsa bilu ya malo komanso yochotsa msonkho pa zinthu zofunikira pa moyo wa anthu. Ndipo apolisi amanga bambo wina m'boma la Nkhotakota kamba kopezeka ndi ndalama za 5,000 kwacha za chinyengo. Boma lati gawo loyamba la ntchito yopereka kalemera wa poliyo kwa ana m'dziko muno layenda bwino. Kumbukirani kuti mumamvera nkhani mwatsatanetsatane pano pa Radio Anafe kuzamitsa chikondi pakati pathu, ndipo munali ndine Eric Norman Mkwaira. Mukhale ndi usiku wopambana.